Tere, oleme täna taas Tallinna Karjääristuudios, et jätkata videopodcastide sarjaga Eesti Noorsootöötajate Kogu asutamisest. Minu nimi on Kaur Kötsi, olen täna siin selle vestluse juht. Ja 17. mail tähistab Eesti Noorsootöötajate Kogu oma 25. aastapäeva. Ning seetõttu meenutame siis seda aega, kui Eesti Noorsootöötajate Ühendus, tänane ENK, loodi. Täna oleme siia palunud Anneli Suvi, kes töötas aastatel 1997 kuni 2008 Harju Maavalitsuse noorsootöö nõunikuna ning oli ka üks ENK-i asutajaliikmetest. Tere, Anneli! Tere! Räägi palun alustuseks, kuidas sina noorsootöö valdkonda üldse sattusid? No väga lihtsalt. Tallinna pedagoogilises seminaris avati ju noorsootöötaja eriala ja juhuslikult sattus see kuulutus mulle ette kuskile ja ma ütlesin, panin näpu sinna peale, ütlesin, mina tahan sinna minna. Ja astusingi siis Tallinna pedagoogilisse seminari 1992. Õpe oli tookord 2-aastane ja 1994. aastal lõpetasin, et ma olen esimene lend ja ma arvan, et meie lennust 1/3 on jäänud omal moel kuidagi noorsootöö juurde. Noorsootöö valdkonda, jah. Nii et te olite siis ka esimesed Eesti professionaalsed noorsootöötajad, kes said vastava erialase ettevalmistuse või erialase hariduse tol ajal. Ja esimeste lendudega on alati selline asi ka, et nende peal katsetatakse hästi palju ja neile pakutakse hästi palju põnevat, võib-olla mõnda asja ka sellist, mis ei olegi otseselt noorsootööga seotud või noortega, aga see oli tõesti üks väga vahva ja tore aeg. Mis oli sinu seos Eesti noorsoonõunike ühenduse, kes oli siis nii Eesti noorsootöötajate ühenduse kui ka tänase Eesti noorsootöötajate kogu selline eelkäija loomisega? Eks me ju maakonna nõunikud käisid ju regulaarselt koos ja nende vastas istus siis ministeerium, tol hetkel Toivo Siku näol, seal olid veel Tiina Mander ja tegelikult nad olid, ma nüüd võin eksida, aga kas see võis olla Sakala tänaval see esimene maja või oli ta Suurkarja 23, see ministeerium on ka hästi palju liikunud selle ajaga. Ja meid võeti kokku kõikide maakondade nõunikke ja sinna tulid ka juurde, mis on mulle, ja tookord oli täiesti arusaamatu ka Tallinn, Pärnu, Tartu ja Narva linna noorsootöö nõunikud. Et kuidagi tuli see teine tasand, 3. tasand sinna juurde. Aga toredad inimesed kõik. Et selles mõttes me käisime regulaarselt koos, me jagasime infot, aga kuidagi tundus, et me ei saa nagu ise mitte midagi teha. Et sellest info jagamisest oli meile vähe, et meil ei olnud rahasid selles mõttes, et kui ministeerium püüdis nagu midagi teha ja tookord olid need ministeeriumi ülesanded ka sellised hästi praktilised ja ei tahetud seal kuskil mingit arvamust, ega polnudki dokumente, kõike hakati ju looma. Ega palju ka noorsootöö seadust hakati looma ja avatud noortekeskuse programmi. Aga meie tahtsime teha ja me tahtsime öelda. Ma mäletan, et need olid natukene sellised jututoa moodi, aga meil oli tore olla. Nii et siis ministeeriumi ehk riigi initsiatiivil kutsuti kokku peamised noorsootöö korraldajad. Ma natuke pinnin sinu käest seda ka, et miks tol ajal just maavalitsuse juures need noorsoonõunikud tegutsesid, et mis nende roll sellel ajal oli? Tead, see roll oligi kogu maakonna noorsootöö koordineerimine, kusjuures raha ei antud selleks. Kureerimine, koordineerimine, info jagamine. Et võib-olla ka mingisugust, tol ajal oli veel hästi populaarne kõikvõimalik ürituste organiseerimine, õpilasesinduste laagrite korraldamine ja muidugi see võis ka olla erinevatel maakondadel erinev, kes tegi seal rohkem, kes tegi vähem, kes tegi hästi palju paberitööd ja või tegi ka rahvusvahelisi suhteid.
suhtles siis, igal maavalitsusel oli oma selline partner, ma julgen öelda, et Harjumaal oli Helsingi ümbrus Uudenmaa lääni ja meil tegime temaga hästi palju koostööd, et see, jälle selline praktiline tegevus. Ehk siis need maavalitsused olid nagu riigi käepikendus selleks, et siis seda nii-öelda noortepoliitikat ja noorsootööd riigi tasandil maakondades koordineerida ja kuna teil oli tekkinud juba võrgustik ja ka selline töine vajadus koos käia, et siis selle võrgustiku kaudu tekkis idee noorsootöötajate ühenduse loomiseks, saan ma õigesti aru? Just, täpselt nii. Sest tegelikult olid ju ka valdad, kohalikes omavalitsustes olid tekkinud noorsoonõunikud. Tol ajal 97. aastal vist päris noorsootöö nõuniku nimetusega inimest ei olnud, aga valdkond oli nagu kohalikes omavalitsustes juba töös või sellega tegeleti ja siis ta oli pandud kas kultuurniku ülesandeks, sotsiaaltöötaja ülesandeks, mis tänaseks on natukene muud, on teistsugune olukord, oli positiivsem. Me rääkisime eelmisel korral Toivosikuga ka natuke sellest, et see 90ndate võib-olla teine pool eriti oli selline väga eriline aeg noorsootöö valdkonna arengus, noorsootöö seaduse vastuvõtmine, esimene noorsootöö foorum, erinevate organisatsioonide moodustamine valdkonnas ja nii edasi. Et kas sa kirjeldaksid natukene, et kuidas see aeg sulle tundus või mis seisus üldse noorsootöö areng sellel ajal Eestis oli? Jaa, ma võin ju 92. aastast rääkida, sellepärast, et ma lähen nüüd sinna kooli juurde tagasi, me pidime ju praktikal olema. Ja praktikal oli mul suuri õnne olla haridusministeeriumis. Ja siis mõeldi välja T5 ja ma mäletan hästi, kuidas Tiina Mander nende kollaste, mis need nimed on, klebaritega mängis seda mängu, et mis nime, kuidas panna, mis nime, fingerpost täiesti, ka T5 moodi, et hästi vahva oli ja lõpuks sellest sai T5 ja meid saadeti, kooliajast veel meil saadeti, delegatsioon läks messile Soome, T5 messile ja sealt saime hästi palju põnevaid mõtteid, ideid. Ja muidu, mis ma tahan öelda, et hästi paljud tegutsesid, noorteorganisatsioonid hakkasid, olid ju ELO, Veiko Raagmet surmas Vaino juhtimisel, siis oli Eesti 4H, Jüri Rutte eestvedamisel, aktiivselt käivitus, mis meil veel oli siis, skaudid, Kristjan Pommi eestvedamisel, meil olid ju algul olid veel EETSE skaudid ja skaudid, et see oli hästi kirju. Aga nad ka kuidagi tegutsesid nagu jälle omas, nad olid pildil, eks ju. Ja aga oma moodi, aga nendeni nagu maavalitsuse roll jälle kuidagi ei jõudnud. Sa pead ju raha andma kellegile. Siis nad on sinust huvitatud, aga maavalitsustel ei olnud raha. Või mis veel praktika käigus me pidime, oli tantsu- ja laulupidu suur üldine, me pidime korraldama Läti delegatsiooni vastuvõttu. Puhas praktiline asi. Pidid tulema rongiga, ei tulid bussiga üks päev hiljem. Selliseid vahvaid elamusi oli. Ja sinna sattus ka võib-olla see noorte tubade tekkimise. Me käisime Soomes, me saime hästi palju mõtteid, ideid ja kuidagi hakkasid need noortetoa ideed käivituma, aga sinna esimeste noortekeskusteni läks veel aega küll. Ehk siis noortetoad on see termin, millega esimesi noortekeskusi te vähemalt oma peas tähistasite. Viitasid ka sellele, eks ju, et palju erinevaid tänaseid siis suuri üleriiklisi noorteühinguid loodi või moodustati või reorganiseeriti tol ajal, kui ma natukene su mõtetest üles korjan, siis Eesti Lasteorganisatsioon vist tegutses ka nõukogude ajal, aga ta nii-öelda ikkagi täiesti reformeerus või reorganiseeriti 90ndate
alguses. Ja. Skaudid, eks ju, olid vahepeal päris keelatud, aga tegutsesid nii-öelda esimese vabariigi ajal. Nii et tegelikult palju inimesi, kes siis põrandal neid väärtusi ja almanahhe ja traditsioone nii-öelda alal hoidsid, tulid nende põnevate materjalide ja mälestustega uuesti nii-öelda avalikkuse ette ja kandsid neid traditsioone edasi. Ja veel sa nimetasid 4H, 4H oli siis Eesti 4H, Uus Eesti, ta oli siis Uus Eesti ja see organisatsiooni nimi nagu hästi palju tekitas sükst vastuolu ja nüüd tänaseks on ta saanud siis 4H. Aga see on ka ülemaailmne maanoorte organisatsioon. Käisid Jüri Rutte koos oma prouaga, käisid siis Ameerikas nende 4H-lastega tutvumas ja tõid selle idee siia ja hakkasid seda siin viljelema. Väga vahva. Ja nii vist tekkis palju algatusi valdkonnas just sellistest rahvusvahelisest koostööst ja nendest visiitidest, nii nagu sa juba mainisid, T5, suur üleriiklik noorte infomess, hiljem riiklikud toetused, eks ju, valdkonna organisatsioonidele, laagritele, malevatele. Kas need üleriiklikud noorteühendused ka moodustasid ju, kui ma õigesti mäletan, noortepoliitika nõukogu, mis vist ka otsustas, eks ju, teatud toetuste jagamise. Jaa, mul oli ka au sinna kuuluda noortepoliitika nõukokku ja tõesti me algul olime nagu ministrile nõuandev kogu, aga mingil hetkel tulid ka üleriigiliste organisatsioonide projektitaotlused meile hinnata ja otsustada. Et see oli ka, nad kõik hiljem need kadusid ära, läksid oma süsteemi peale, aga see oli ka põnev, sest siis tekkis veel neid rohkem, ka üliõpilaste organisatsioonid, õpilasorganisatsioonid, teadusorganisatsioonid, üliõpilaste korporatsioonid küsisid raha ja nüüd pidid seal otsustama ja kõik asi käis läbi selle nõukogu. Kas see oli üks sellise noorsootöötajate ühingu moodustamise nagu vajadustest ka, et riigi tasandil oli püütud nii-öelda korrastada, eks ju, seda noorsootöö korralduslikku süsteemi, et õigusaktid, eks ju, olid vastu võetud, organisatsioonide teke, paralleelselt toetused ja muu selline ja siis tekkisid need võrgustikud, eks ju, koostööorganisatsioonide vahel, alguses maavalitsuse noorsoonõunikud, hiljem tekkisid juba need noorsootöö spetsialisti või nõuniku ametikohad siis ka kohalike omavalitsuste juurde või nagu sa ütlesid, eks ju, et võib-olla ametinimetuses kohe ei olnud seda sees, aga ülesanded juba olid, ehk siis tekkis ka selline üleriigiline noorsootöötajate võrgustik, kelleni oli vaja siis jõuda või neid kuidagi kaasata, eks ju, valdkonna nii planeerimisse kui ka nende plaanide elluviimisesse. Ja mis ma veel võin Harju maakonna ja meil oli Rapla maakonnaga hästi tihe koostööd, me tegime ühe õppevisiidi jälle Soome partnerite juurde ja viisime valla vanemad volikogu esimehed Soome, et neile jõuaks kohale, mis asi on noorsootöö, aga tundub, et seda peab veel tegema. Ka tänapäeval on see hästi aktuaalne, et võiks veel teha sellise visiidi. Kas sa mäletad ka seda, et mis olid sellised esimesed noorsootöötajate ühingu tegutsemise eesmärgid või ülesanded, kui te kokku tulite, et mille peale te nagu mõtlesite, et mis rolli see noorsootöötajate ühendus peaks täitma? No ma arvan, et 2 suurt asja, üks oli ANG-programm, sest see sai alguse ka laua taga istumisest Rapla maavalitsuses, kus lihtsalt panime kirja, mis asi see on. Noh, selline ajurünnak oli, mis väga tore ja sellest hakkas siis kooruma selline programm, millele tuli ju hiljem ka raha taha. Tankprogramm oli tegelikult esimene asi, kus maakonda tulid rahad, mida maakond hakkas siis jagama. Ja teine esimesed noorsootöötajate päevad Kloogal. Et seda me tegime ka. Kloogaranna noortelaagris. Kloogaranna noortelaagris ja siis ei olnud veel üldse
üldse renoveeritud seda laagrit. Aga ilus on, rannas sai ju kõike teha, et oli tore. Et ma mäletan, need olid 2, aga muu selline arvamuse avaldamine käis ikka, me püüdsime võtta sõna. Ja siis me muutusimegi võrdseks juriidiliseks partneriks, teisele juriidilise partneriks. Ma nimetan seda väga tähtsaks selles mõttes, et kui 2 inimest on laua taga, üks on juriidiline partner ja teine on keegi, siis keegi nagu käepikenduseks, mis ta siis on? Et tegelikult ei ole, et see oli, et see juriidiline jõud tuli sinna taha, ma leian. Mõeldes veel selle aja peale, et nagu sa ütlesid, tegelikult ka kõik need suured organisatsioonid tegutsesid natukene oma ette, et igaüks omas valdkonnas ja ilmselt oli ka palju segadust selle mõiste üle, et mida see noorsootöö üldse tähendab või millised siis on need näiteks kohalike omavalitsuste ülesanded noorsootöö korraldamisel või ka maakonna ülesanded, eks ju, noorsootöö koordineerimisel ja arendamisel ja huvijuhid koolides ja erinevad organisatsioonid, eks ju, laagrid, malevad, noorteühingud, esimesed avatud noortekeskused ja muu sinna juurde, et kui keeruline üldse oli inimesi nagu kokku tuua ja tuua sellise ühise mõiste või katuse all nagu nimetus noorsootöö. Ma ütlen väga keeruline ja sest kõigil on oma noored, laagritel on oma noored, huvikoolidel on oma noored, organisatsioonidel on oma noored ja siis maakonnanõunikul on ka veel omad noored ja siis on kohalikul on omad noored. Et tegelikult see on hästi killustatud, et me peame siiamaani lähtuma pigem sellest, et need on kõik meie noored, ükskõik kus ta on, meie noored. Et see oli väga raske, aga iseenesest pakkuda neile mingisugust koolituse moodi asja või mingit teadmist, see tõi nad küll alati kokku, ma räägin muidugi Harju maavalitsuse näitel ja siiamaani juba, kui ma näen mõnda, kes veel on ikka koolis huvijuht, ütleb, et näed, et Anneli, me nii igatseme, et sa meid kokku kutsuks, aga täna olen ma teises rollis, et ma ei kutsu. Kui mõelda ka sellise alustava organisatsiooni kasvuraskuste peale ja tol ajal, eks ju, kui ma õigesti mäletan, vist alguses oli teil 14 liiget organisatsioonis või selle moodustamise hetkel, siis millised sellised organisatsiooni arengu või kasvuraskused olid või väljakutsed, mida sa mäletad sellest ajast või? Ma mäletan, ma ei mäleta, kes neid, sa ütlesid 14, aga võib-olla seal oli 14, kes alla kirjutasid sinna tol hetkel sellele asutamisdokumendile, et mõni arvas, et ta peab saama kellegi käest mandaadi või mis iganes, et ta ei kirjutanud, mõni arvas, et on üldse mingi uus ja kahtlane asi, ei kirjutanud, on ju. Et selles mõttes olid väljakutseid, selle noorsootöötaja mõiste oligi, et kas me teeme noorsootöötajate ühenduse või keda me sinna siis ikkagi ootame. Ja tegelikult meil oli üsna tuliseid vaidlusi alguses, kui mõni huvijuht tahtis tulla meie juurde. Isegi tehtud avaldus, et ja kuidagi me ei saanud neid, meil hakkas tegelikult see kuvand juba jooksma, et kuidagi läks avalikuks, et see on ikkagi noorsootöötajad ja huvijuhid sel hetkel olid koolis ja hästi nagu ei mõtestanud ennast nagu noorsootöötajaks. Aga tänaseks on see piik ka murtud, et meil on ju väga palju vahvaid huvijuhte, nüüd on isegi kogukonnajuhte, on ka meie ühingu liikmed. Et jah, isegi lükati tagasi avaldusi, mitte küll palju. Et aga jah, selline oli. Aga muidugi meil sellises juriidilise poole pealt oli heaks abiks, ei julge nüüd öelda, mis ta nimi oli, Viljandi Kultuuriakadeemiast.
et seal oli juba sellise kodanikualgatusega juba mitmel moel tegeletud ja siis me juba saime ka teada, me ise nagu me olime ka noored, ega me ei tule ühest mittetulundusühingust teise mittetulundusühingusse ja teame kõiki asju, et see oli ka selline tore õppimisprotsess. Kas see võis olla Viljandist Anžori bakalaaja? Reet Valgma. Jaa, Reet Valgma oli meie asutaja liige ka. Ilmselt oli meil jälle koostöös sel hetkel Viljandi Kultuuriakadeemiaga. Kuidas teil näiteks rahastamise või rahastuse leidmisega oli, et alguses, kui liikmed oli vähe, siis selge on see, et liikmemaksust palju teha ei jõua, aga ilmselt plaane oli palju või tuli kohe juurde mõni riiklik toetus ministeeriumilt või midagi muud? Ei tulnud. Ei, see riiklik toetus on nüüd, ma ütlen, viimase 10 aasta teema, kus tõesti saab selle toetusega midagi teha ja saab ise ka, et kui midagi tahtsime teha, siis meil tuli ikkagi taodelda projektirahastust. Et minu mäletamist mööda me ei saanud isegi mitte sealt üleriigist noorsootöö nõukogust, mis oli see ministri noortepoliitika nõukogust, me ei saanud isegi küsida raha. Ja nii me lipi peal seda liikmemaksu korjasime, see oli täpselt nii väike, et kõigile poolte on unustada kogu aeg ära ja täpselt nii suur, et kuidagi jäi 2 silma vahele, et ega sellega ei teinud küll midagi. Nii et see algus ikkagi oli selline puhas entusiasm ja inimeste nii-öelda vabatahtlik töö ja panus ja soov seda valdkonda edasi viia ja arendada. Jaa, ikka. Mõtlen, et vist juhatuse liikmed me saime ilma kisa ja kärata. See oligi võib-olla sellest tundmatusest, et keegi ei teadnud, mis endaga kaasa toob, et läksid hüppasid vette. Ja juhatuse liikmete valimisse siis Ja. Kas sa mäletad ka mõnda sellist suurt õnnestumist sellel ajal või sellist aha-elamust, et ära tegime vaatamata kõigile nendele raskustele või mõnda saavutust, et saite endale vastu rinda patsutada ja öelda, et hästi tehtud? Tead, ma olen kogu aeg olnud ju enki lihtliige ja elanud kaasa kõikidele asjadele ja võib-olla seal päris kuuma supipoti juures ei ole olnudki. Aga see, et me tänaseks oleme jõudnud siia, kus me jõudnud oleme, see on suur asi. See on suur asi ja meil on tagasilööke olnud erineval moel ka rahaasjades, aga kuidagi me oleme võtnud kokku, ma pean muidugi ütlema jälle siin tooma esimest korda Kadi Pruusi mängu, kes on kuidagi nagu sidunud seda asja ja suutnud nagu talle loida, eks ju. Et aitäh Kadile selle eest. Aga muidugi teistele, kes täna tegutsevad ja on tõesti tegevjuht Heili ja projektijuht Kaisa ja Eilika, kes nüüd ära läks, aga oma nõu ja jõuga on alati kaasas, et Kristina ja et see siia jõuda on ka suur töö. 25 aastat inimeste töö ja vaev ja tegelikult see viitab ikkagi nii-öelda järjepidevusele ja sellisele suurele pühendumisele ühe valdkonna arengu nimel, et need ajad ju 25 aastat on olnud väga eripalgelised ja nii nagu sa ütlesid, et ilmselt on ka olnud keerulisemaid perioode, aga noorsootöötajad on suutnud kuidagi kas ees olla siis omast ajast või nendest väljakutsetest või igatahes on nad suutnud kohaneda ja ka organisatsioon on, eks ju, kujunenud vastavalt ajastu väljakutsetele, et alustades maavalitsuse noorsoonõunikest jõudes noorsootöötajate ühenduseni ja siis hiljem ühinedes Eesti Huvijuhtide Liiduga ja tänase Eesti noorsootöötajate koguni välja, et
ma tooks veel ühe asja sisse, et kui me algul käisime maavalitsuste nõunikega Soomes vaatamas, siis me käisime kui ENY liikmed Soomes ja me osalesime tegelikult ühes suures võrgustikus, Euroopa võrgustikus, Kontakt 2103. Ja seal olid ka meie ENY juhatuse liikmed olid seal Kontakt 2103 võrgustiku juhatuse liikmetena. Ja see tõi ka hästi palju siukest ideid ja värsket verd ja sellist läbi selle said ENY liikmed seal Euroopas käia ja läbi selle nad käisid, see Kontakt 2103 käis ka mitmeid korda siin, et see oli täiesti mitmeaastane projekt, isegi hästi suur uuring tehti see, ma jään natuke praegu selle pealkirja võlgu, aga et see oli üks hästi tore siuke pikaajaline projekt. Ilmselt ei ole tänapäeval mõeldav mitte ühegi valdkonna või organisatsiooni arendamine ilma rahvusvahelise koostööta ja sa juba tõid välja siin mõned näited selle kohta, aga kas meil oli veel nii-öelda sõpru nii valdkonna sees kui ka rahvusvahelisel tasandil, kellega koostööd tehti või kes toetasid just organisatsiooni nii-öelda selle algusaastate või loomisetappidel või kellelt käidi õppimas midagi või? Ei, ma ei oskaks midagi öelda. Võib-olla natuke selles mõttes ka Saksamaa, sest tookord oli Toivo Sikul Saksamaaga hästi ministeeriumi tasemel, ta ise rääkis saksa keelt, ilmselt räägib siiani, vist isegi koostööleppe äkki oli riikide vahel, jah? Koostööleppe, mille raames siis said meie Eesti inimesed käia seal keeltekursustel ja siis käidi ka siin. Mitte küll keeltekursustel, aga sellistel väikestel projektikestel. Et sakslased, enne sa juba nimetasid natuke soomlasi. Soomlased kindlasti. Siis see võrgustik, kes on nii huvitav paralleel, sest et kui ma õigesti mäletan, selle aasta alguses äkki moodustati nüüd uus rahvusvaheline noorsootöötajate selline katusorganisatsioon, et nii palju aastaid on läinud, aga see koostegutsemise tahe ja teineteiselt õppimine valdkonnas on ilmselt sama oluline, kui ta siis oli, aga siis ta ilmselt andis palju sellist nii-öelda inertsi või jõudu juurde, eks ju, tegutsemiseks. Et võib-olla see, et täna loodi või ütleme aasta algul loodi siis see üle-euroopaline noorsootöötajate ühendus, et ka tänu selle, et me kunagi olime seal Kontakt 2103-s, me nägime ja saime seda rahvusvahelist kogemust, mis nüüd lõppes ära, kui see projekt ära lõppes, et siis jäi ju soiku, aga selle pinnalt me saime nagu eeltööd hakata tegema selle uue, ma pakun niimoodi välja praegu selle uue organisatsiooni loomiseks. Mõnes mõttes ju sellist organisatsioonide loomist või nende arengut, ma pean silmas just valdkondlikke organisatsioone, peetakse ka selliseks üheks professionaliseerumise tunnuseks. Kuidas sa hindad, kas Eesti noorsootöö on juba nii-öelda piisavalt professionaalne või on ka oht, et me nii-öelda pingutame selle professionaliseerumisega üle või reguleerime üle või standardiseerime üle ja selle käigus kaotame äkki midagi valdkonnale sellist loomumast nagu noorte vabal tahtel ja nende huvidel ja vajadustel põhinemine või ka selline ideoloogia ja väärtused, mis valdkonda saadavad. Et kuidas sa seda hindad? Ei, ma ei arva, et me liialt professionaliseerume või liialt reglementeerime kõike. Me peamegi asjad selgeks tegema, me peamegi asjadest ühtemoodi aru saama. Nii samuti me peame mõistma noort Tallinnas, me peame mõistma noort Mõisakülas, Narvas, et mida rohkem me loome, ma julgen praegu ütelda seadusandlikke akte, ükskõik mis moel, siis kas kontseptsioone, hartasid, mõisteid kirjeldame, praktikume teeme,
seda rohkem me mõtestame kogu valdkonda ja saamegi ühtemoodi aru. Heaks näiteks on täna ju mobiilse noorsootöö kontseptsiooni ministri poolt allkirjastamine ja nüüd tõesti me saame kõik ühtemoodi aru, mis asi on mobiilne noorsootöö. Me peame muidugi seda õppima, tegema, aga meil on lähtealused on ühed samad, kust maalt kuhu edasi minna. Et ma ei julgeks öelda, et me natuke üle, tänapäeval on lapsevanemad on keerulised, lapsed on keerulised, suhted on keerulised, noored, kõik. See on väga keeruline ja mida rohkem me sellesse keerulisse maailma selgust toome, seda lihtsam on meil tulevikus seda noorsootööd teha, ma julgen ütelda. Kas ma saan sinust õigesti aru, et tegelikult selline strateegiline planeerimine või see, et ühelt poolt riik, aga ka valdkond on endale võtnud eesmärgiks sellise noorsootöö või kvaliteetse noorsootöö arendamine, seda nii, eks ju, tasemehariduse kaudu, täiendkoolituste kaudu, kutsestandardi loomise arendamise kaudu, rahvusvahelise koostöö kaudu, selle mõtestamise, et mis üldse on kvaliteetne noorsootöö, kuidas me seda mõõdame, eks ju, kvaliteedi hindamine näiteks kohalikes omavalitsustes, mis mõju noorsootööl on ja võib öelda, et ka selline teaduspool sinna juurde, eks ju, mida ülikoolide juures ja ka mujal tehakse, et tegelikult see selline kvaliteedi standardite või sihtide seadmine või mõtestamine ongi tegelikult üks nendest põhjustest, miks Eesti noorsootöö tase või valdkond nii heas seisus on, nagu ta seda täna on. On ja väga heas seisus on ja kui küsida meie käest, et mida meil on õppida naaberriikidest või teistest riikidest, siis kindlasti on. Aga ma julgen täna öelda, et ka teistelt riikidelt on meilt väga palju õppida ja meilt küsitakse juba ja meiega tahetakse teha koostööprojekte. Ja. Ehk siis kindlasti on neid nüansse, mis vajaksid edasi arendamist või raha on alati vähe, eks ju, valdkonnas. Ei, mina ei ütle, et raha on vähe. See raha tuleb õigest kohast õigel ajal üles korjata. Selles mõttes ja see raha, raha ei ole vähe. Me ei saa mõelda, et raha on siis teen, eks ju. Aga tegelikult saab palju asju, ma ei ütle, et me peame tegema ilma rahata. Ei, seda kindlasti mitte. Aga ei ole raha vähe. Raha on piisavalt ja võrreldes teiste valdkondadega, siis ma tänu sellele, mida on teinud ministeerium ja kogu Arno, siis see raha, mis on Euroopast tulnud ja jõudnud ka kohalik omavalitsus, on väga suur asi noorsootöö valdkonnale. Ja ka seal rahastusprogrammides on see noorsootöö kvaliteedi arendamine väga selge suunana eesmärgiks võetud. Selge. Milline võiks olla ENKi roll täna? Kus meil on juba, mitte kõik võib olla lõpuni valmis, aga ikkagi meil on, eks ju, struktuurid loodud, meil on eesmärkides kokku lepitud. Ja praegu keeruline lugeda äkki 4. riiklik arengukava valitsuse tasandil vastu võetud, mille perioodil me siis käesolevat noortepoliitikat ellu viime. Mõtestatud seda, et kes see noorsootöötaja on, mida ta teeb, millised nõudmised võiksid olla noorsootöötajatele, eks ju, tema haridusele, kvalifikatsioonile. Mis võiks olla tänasel päeval Eesti noorsootöötajate kogu roll? No üks roll kindlasti on see, et olla pildis. Ja pildis sa saad olla siis, kui sa midagi noortega koos teed. Mitte, et sa ei tee noorte eest ära, aga kui sa nendega koos midagi arvad, midagi saavutad, midagi mõjutad. Ja tänapäeva ajakirjandus annab selleks väga palju, kuigi jube raske on saada ajakirjandusse, sa pead midagi negatiivset tegema, aga meil on palju positiivseid näiteid, millega tulla jõulisemalt
jõulisemalt tulla nagu pildile, ma arvan. Et neid noorsootöö nii-öelda väärtusi, seda, mida ta noore inimese jaoks teeb, eks ju, tema arengu toetamiseks, et seda rohkem ühiskonnas nii-öelda selgitada, esile tõsta. Ja meie ise peame seda tegema, meie liikmed võiksid kõik jagada Facebookis viimast eili artiklit selles mõttes, et mis oli väga valgustav ja mis on ühest küljest väga suur oht. Nüüd kindlasti kõik, kes vihjed kuulsid, lähevad seda lugema, et selliseid kirjutisi või selliseid asju võiks rohkem olla ja koolis, ma räägin nüüd ülikoolis, võiks see teadustööde, praegu tuli see mõte, see teadustööde avaldamine võiks olla avalikkusele veel suurem. Sest tegelikult, kui me läheme otsima sealt kodulehe pealt nende teaduspaka ja magistritöödest, me leiame need, eks. Aga inimesed, noorsootöötajad, oleme ise julgemad neid avaldama. Et ka nende heade praktikate viimine nii-öelda valdkonda laiemalt selle teadmisega ka ühiskonna ette või ka selle noorsootöö mõju parem siis esile toomine. Ilmselt on erinevatel aegadel ka vaieldud selle üle, et kas Eesti noorsootöötajate kogu peaks olema selline noorsootöötajate ametiühing, kes läheb, korraldab Toompeal protestiaktsioone ja nõuab palka ja pikemat puhkust ja paremaid sotsiaalseid garantiisid. Või siis teine pool, eks olema ikkagi selline valdkonna arengu mootor, jah. Ma pigem kaldun sinna mootori poole selles mõttes. Ta peab käivitama, ta peab nagu nügima, surima, niimoodi keerama kuidagi moodi, et see on nii lihtne ja odav populaarsus, et lähme protestime, et meil on palk väike. Aga me peame ennast väärtustama. Kõik enki liikmed peavad ennast väärtustama. Ja ärge töötage muuseumitädi eest. Muuseumitädidena ma tahan seda öelda. Võib-olla väga selge ütlemine, aga me peame ennast väärtustama. Et väärtustamine algab alati iseendast. Väga ilus mõte. Milline võiks olla noorsootöötajate kogu roll tulevikus? Mina näeks, et need liikmed võiks olla aktiivsemad sisemiselt. Ma saan aru, et kõigil on oma töö, et me oleme seal kõik vabatahtlikud. Aga me võiksime, nüüd peaks kohe ise eeskuju näitama, eks ju, mingisuguseid ise suuri projekte algatada ja kaasa rääkima. No jälle see mootor, see käivitamise mootor. Et kui me räägime noorsootööst, siis me kohe paralleelselt mõtleme ka enki. Kui me räägime enkist, me räägime väga laiapõhjalisest noorsootööst, mida meie inimesed teevad. Ilmselt see ka on selline hea peegeldus ühe MTÜ köögi poolest, et tegelikult kõik, mida tehakse oma inimeste kätega ja nii nagu sa ütlesid, enamuses ju vabatahtliku töö tulemusena, et siis sinu poole üleskutse liikmetele, et olge aktiivsemad ise algatama ja osalema ja julgemad, käige välja ja mõtteid, ideid. Kas tulevikus on oodata, et Eesti noorsootöötajate koguga võivad liituda veel mõned valdkonna seni eraldi tegutsevad organisatsioonid, et ma viitan siin sellele, et kunagi ühineti huvijuhtidega algselt, eks ju, algas maavalitsuste noorsoonõunikest, levis sealt edasi. Ja et miks mitte mõned treeneriühingud ei võiks meiega liituda? Et koos on ikkagi see... Ei, muidugi. Mina arvan, et laias plaanis kõik, kelle töö on noortega, võivad ju meiega liituda. Ükskõik, kui palju ta seda teeb, kas ta teeb seda täisajaga, pooleajaga või ta teeb tõesti, annab trenne õhtuti 2 korda nädalas, on ju. Aga see on pesuehtne noorsootöö. Et kui me kanname neid samu või sarnaseid väärtusi, peame kinni ka nendest valdkonnas siis kokku lepitud nii-öelda iseendale seatud kvaliteedistandarditest, põhimõtetest, teeme midagi, mida saab nimetada kõige paremas mõttes noorsootööks,
et siis on seda ühisosa nii-öelda lihtsam leida ja see aitab ka võib-olla tulevikus organisatsioonidel, kellel täna ja keerulistes majandusoludes võibki olla väljakutseks nii-öelda ellujäämine ja tegutsemine, et aitab koos ühtepidi kasvada, tugevamaks saada, aga ka neid ühiseid eesmärke, väärtusi edasi arendada. Olgu, lõpetuseks ma küsiksin su käest, mida sa sooviksid Eesti noorsootöötajate kogule nende 25. aastapäeva puhul? Vot see oli selline kodune ülesanne mul ka, ma mõtlen seda ja tegelikult ma ei mõtelnudki välja seda, sest sooviks, et sellest, et tuleb ikka veel järgmine 25 ja veel sisutihedam ja veel mõjusam ja veel kuidagi valgustav. Et me tõesti kunagi jõuame niimoodi kuskile maale, et me kõik räägime noortest noorte keeles ja toetame neid, et selles mõttes ma sooviks jõudu, jaksu ja olge aktiivsed ja tehke seda, mida te tahate, ärge tehke vastu tahtmist asju ja tehke seda soovingi, tehke noortega neid asju, mida te tahate. Aitäh selle ilusa mõtte eest, et sellega ongi hea siinkohal joon alla tõmmata ja lõpetada. Kohtumiseni ja olge hoitud!